Este año quisimos que el regalo de Navidad no viniera de una idea, sino de muchas. Nos reunimos para imaginar, soñar y crear juntos algo que nos conectará de verdad. Y en ese espacio mágico descubrimos algo simple y profundo, que lo más valioso que tenemos es el tiempo que damos, el que recibimos, el que compartimos con quienes más queremos. Así nació el objetivo de este regalo, hacer una invitación a detenernos, a respirar. Lo que recibes es una calimba, un instrumento milenario que ha unido pueblos por siglos. Cuando la escuches sonar, recuerda esto. No es solo música, es un llamado a volver al presente, a dar ese abrazo pendiente, a mirar a quien amas y a regalar un momento de verdad. Hoy somos más de 2000 personas compartiendo un mismo sentido y un solo sentir. Porque cuando nos unimos, nace algo más grande, la melodía de un futuro que nutrimos con creatividad y cuidado. Esta Navidad deseamos que el sonido del tiempo te acompañe y que el nuevo año nos encuentre más presentes, más unidos y vibrando juntos con propósito. Feliz Navidad y un 2026 lleno de momentos para compartir.